Nisibona sixhwarhe kwezimbacu, akusuba sifuna ugoduka, nto nje akumnandanga ekhaya. Likhaya lam eli, ndiyalithanda. Likhaya lam eli, ndiyalithanda. Kwakushushu ekhaya, sisabasa phantsi. Umakhulu wayewaqokelela amalongwe abasumlilo, xa uzawucima athatha amalahla awafake endlini, soja umbona, asibalisele iintsomi. Uyabona, intsomi iyaqala mhla kufika lo mbane ekhaya. Ngeba nam ndiyagoduka, kodwa kumnandanga ekhaya. Amanzi okusela nawokupheka besiwakhe etankini, iimpahla sizihlambe emlanjeni. Mna ndingumntana welaxa, umxoxozi amaceba ngokukhula. Kuthiwa inyani umntu yamkhulula, yanga lamazwi namanganikhulula. Elikhaya ndalishiya lifulelwe ngengca, indlu enkulu inuka ubulongwe. Yazi kunyanisiwe xa kusithiwa xa kusweleka abazali usapho luyaqhekeka. Kwabhubha intombi endala, saxabana sodwa ingekangcwatywa. Likhaya lam eli, ndiyalithanda eli. Likhaya lam, ndiyalithanda. Akho nto ungayenzanga, ntombi endala. Wasifundisa de wasifundisa nokwenza ubulungiswa. Apha ekhaya kukho amagumbi esingawangeniyo, izinto azisenziwe ekuhleni, thina sesiphile esonweni. Umkhuluwa wam wayothatha le nto, wajika wanikela ngesiduko sethu ezinyanyeni. Usisi omdala wayothatha le nto ngenjongo zokukhulisa ishishini, suke iyamjikela. Sonke asisebenzi, asinamali apha ekhayeni. Ndim lo majwarheni uphupha amaphupha amabi. Phezolo ndivelelwe yindoda ime phezu kwesithuthi ekubonakala ukuba yabhukuqa naso. Qho sondela uyabhekela, endaweni yokundiphendula unzela ngomva. Ntombendala, vuka ulwe notshaba lwam, ngoba nam ndiyafuna ukugoduka ekhaya, sele ndicebisa. Kodwa khawuthule wena ngoba ucinga kancinci. Xa ndikweli gumbi lengcinga, ayikucinga kancinci, yile mali ndiyibeke etafileni lincinci. Ntombi endala, khawuvuke ngoba nam ndiyafuna ugoduka. Nisibona sixhwarhe kwezimbaco, akusuba sifuna ugoduka.